थाइना ममांगैदा निंगथी कौबा लेबाक अमखक लेरम्मे हारिबा लेबाकसी असुक्की मतिक यामना फजरबा लेबाक अमनी अतोप अतोप लेबाक कयागी मियोइसिंगना मफम असिदा थवैना मखोइगे अवा पथानबगिदमक्ता लम कोइबा लक्नरम्मे निंगथी लेबाककी निंगथौ पामेल असि असुक्की मतिक मबुक मपाउ यामना फबा इंग तप्पा निंगथौ अमनी महाक्ता नतना मागी तालोय लेमरेंबी मैपाकपी मपुरोइबा निंगथौगी लमचत छाजतका चप मानै निंगथौ पामेल असि यामना इंग तप्पा निंगथौ अमा ओइरबसु मतिक मथौना लैबा सा लानगी ओइबा महिदा थोइदोकना नोपतबा निंगथौ अमनी महाक्ना अयाम्बा मतमदा थंगनबदा लैरिबा लैबा कयागी निंगथौगा तोना तिनदुना शांतिगी पाउजेल संदोकलम्मी लैबा कया अमगा लान तौनबगी महोत मरुप ओइदुना नुंसी सानना लैरम्मे पामेलगी थोइदोकपा इंग तप्पा मगुन असिना अतोप लैबा कयागी निंगथौसिंगनसु निंगथी लैबाकता लांदागदबा असि इकाइबा फाउरम्मे असुमना निंगथी लैबाकसी यामना मरा तपना यिकनबा कनासु याउदना नुंगाइना पालम्मे मतमगी मतुंग इन्ना लैमरेंबी मैपाकपी मिरोलक्लम्मे मतंग असिदा मैपाकपीगी मओंग मतौ असि महाकी लमचत छाजत्ता असुक्की मतिक यामना साउना अहोंगबा अमा लाक्लम्मे हानदी लैमरेंबी असि मसागी मथौ खंगबा मबुक्सेल साउबी लैमरेंबी अमा ओइरम्बने अदुबु महाकना हेक था लेपखिबा मतमदगिदी महाक्सी असुक्की मतिक यामना मरिन तंथरक्लम्मे महाकी मनाय मसल कयादा फाउपा यामना थीना थीना ngang मखोइबु मिनाइदा मिनाइगुमना खनबगी मओंग अमा पामेलना उरक्लम्मे महाकी नुपीगी होंगलक्लिबा मतौ असिदा महाकना मतोमता वाखल खंजरम्मे करिनो हंदक लैमरेंबीना तौरक्लिबा असिबु हाना महाकना तौरम्बा लमचत छाजत अदुगादी ओंथोकना खेनख्रेदाको अई महाका अमुक्तादी वारी फजना सानदुना येंगे असि खंदुना लैमरेंबीबु महाकी मनाक्ता कौरम्मे लैमरेंबी मैपाकपी महाकी फमुंगदगी कुमथरक्तुना निंगथौगी मनाक्ता लाकदबा फाउबा मसादु तन्मनखिबना महाक हगोटनिंगलमदे मरम असिना महाकी मनाय नुपी अमा कौसिंदुना हाइरम्मे असानबी नखोइबु ताब्रो लैमरेंबी ननाय अखोय स्वाइदा असुम लैजे मफम कैदसु चचते लैमरेंबीना मित्तु अमुक्ता पांथोकपिरक्लबदी ननाय नुपी अखोइबु सोइदनमक उबिगनीतो लैमरेंबी खरा साउरप तौना खुमलक्लाम्मे हाय अइगी मित्से पांगदबा फाउबा तन्मनदुना पांग्रिबनी असुक तनख्रबा मतम असिदा मित्का पांथोकलगा नखोइबु अमुक कदाइदा लै हाइना येंगदबतो अइ ngamlaroi अदुना मित्से पांगलक्लिबनी महाकना खुमलक्लिबा पाखुम मदुदा मनाय असानबिसिंग अदु अमना अमदा किरुप किरुप येंगनै मसिदगी लैमरेंबीना अमुक मनाय असानबिसिंग अदुदा निंगथौगी मसामा उ फाबा लानमी खरा थार उ हाइखो हाइदुना हाइरक्लाम्मे मनाय असानबी अमनदी मैपाकपीदा करी मरमगी ओइरबनो हाइना हंगतचरम्मे अदुबु लैमरेंबीनदी महाकना हारिबा थबक अदुतमक तौ हाइना हाइरम्मे असानबीदु वा मखा तारमदना निंगथौ पामेलगी मनाक्ता चटलगा पाउ तमलम्मे निंगथौ अदु मागी नुपीना हाइरक्लिबा वाफम अदुदा ngakpa फाउरम्मे अदुबु महाक्सु मागी नुपीना करी तौरक्पनो हाइबदु येंगलगे खंदुना मसा फबा लानमी खरा मैपाकपीगी मनाक्ता थारक्लम्मे लैमरेंबी मैपाकपीना थारक्लिबा लानमी खरा अदुना महाकी फमुंग अदुबु थांदोक्तुना पुहल्लक्लम्मे अदुगा महाकना फमुंग अदुदा तुमदुना नुंगाइना लाक्लम्मे तौरक्लिबा मतौ असिदा निंगथौ पामेलदी पुंगक हेक ngakkhre महाक्ता नतना लैरमलिबा निंगथौ पामेलगी मनाय असानबा अमदी संत्री तारिबा लानमी मखैदी मया काबा मखै येंगनदुना लै निंगथौना लैमरेंबीदा खरा ngakna हाइरम्मे लैमरेंबी करिनो नहाकी ngasiगी मतौ असिदी लैमरेंबी तुमना तुमना ममित सुकपांग पांथुक्तना हाइरक्लाम्मे मदुदी महाक हौगतुना चटकदबा यामना तल्ले अदुना लानमेसिंग असिदा महाकी फमुंग असिगा करिगा पुन्ना थांदोक हलक्पनी हाइना हाइरम्मे वाफमसी तारुवदा निंगथौ पामेल महाकी नुपीसी तसेंगना ngawrabra हाइना फाउबा मतोमता वहंग कया हंगजरम्मे
mahakna sanage khaliba wari asiga leimarenbigi matau aduda oireroi khaladuna mahak wa makha tarudre tumin laikre kona thangdadi mahakna khanba yaba khalaba matungda mahakki leibak adugi wanglaba singdolamada naitom leibi mahi haikraba amaibi tampaka amuktangdi unadaba yadre haina khalamme mathangi numita thinthaba tawdana ningthau pamel mahak masamak satuna tampaka unarammi haujik leimarembi maipakpigi oiriba matau mahakki honglakleba lamsat sajat pumnamak haiduna khanghallabada amaibi tampaksu konungda chatuna maipakpibu amuktangdi yenglage haina khalamme asom tawna ningthawna tampakpu konungda puraklammi amaibi tampakna maipakpigi manakta sanglakpa matamdadi onthokpa phibam amada leiramle marin tanman khibana mahakki manai nupi mayam sanglaga singkhatlammi mahakki ayukki mamai mamit tabiduna masam mana sembiraga leiramme adubu leimarembidi haujiksu mamit pangba natte adum uiri masadu itan tanthai padrak taduna lei matau aduda ningthau pamelna mathoi wana hairamme ima tampak ubirabra mahakki matau sida nasa ayhakti kari tawgadabano haifam khangdre imana amuktadi upai amata yengbiyu amaibi tampak mangaktamak nomlaga tapna leimarembigi manakta sangsillaga phamthai aduga mahakki makhut pairaga mihun yenglamme ngaihakki matungda mahakna su khanglaba male ningthau pamelda ingit tawduna mapanda thoksi haibagi maongda makhoi ani punna mapanda thoraklamme amaibi tampakna ningthau pamelda hairammi iningthau masidi leimarembigi asoiba karisu natte mahakki pibuk nungda mitamliba angang asina ohelakpa ngaktani puklakkadoriba angangse nupini onthoknasu marin tangadoriba zatni haujik mama ibema leimarembi asina tawriba sidagi saruk chama hena lakadoriba iningthaugi isa asina tanba hendoribani aduga iningthaugi oinadi isa ase handak phangjagadoriba asidagi hena atai atopa pinabidre ningthongna khomme o adudi ima tampa aigi nupigi oiriba matausi amuk hanagumna farakhigadra amaibi tampakna hayeng mahakna angang unaraba matungda soidana farakani hairammi masidagi ningthongna masanupina marin tangani hairibadu haujik mama asina tawriba maong matau asidagi henjellabadi kaya jugot wairam sagadaba mandre aduna madubu koksanaba upaiga leiraroidra haina hangjarammi amaibi tampakna madugi upai haibabu mahakna mitrang kumhai ama sanaba tai kumhai aduda mitrangi oiba mayagi punsi amada pokadoriba maza ibema asibu yauhanba tai hairammi ningthaudi wafamsi taruvada naitom phangjagadoriba masanupi aduna mitrang kumhaida yahunkhibadu mahak pamlamde karigumba mayagi punsi aduda masanupina halakpham khangdana mangkhiba thoklabadi mahakti mangjare haina khanjarammi maramasina mahak amaibi tampaktadi haijabadi ngamdana mabukning aduda sarangnaduna lairibadu amaibi tampakna ure maithongda momon minok noktuna ningthauda hayeng mahakna upai leraktraba matam aduda mahakki manakta la'u haujikki oinadi nahakna aingonda thajadribadu hana thajananaba hotnakho hairamlaga amaibi tampak satkhre matamdi asum hokibana leimarembi yamna masak matau phajarabi masanupi ama phangjarammi angang adubu makhoina yamna nungsina irik leima haina mingthonbirammi amaibi tampakna hairambagi matung inna irik leima pisak piklingaidagi hauna marin asukki matik hainingai leitana talammi magi matau aduda mama mapa oiba makhoi anidi yamna mathwai wajarammi leimarembina mapuroibada masagi matausi yengduna karam thoklagadabano haina taksi sonduna leirammi leibak adugi angam athau kayagi masa masu singna konunggi lekol aduda chen chongna sanajaba laklibadu uraga ningthau pamelsu masanupibu makhoi gumna tawhaninglammi nongmadi mahakna irik leimagi manakta sanglaklammi aduga hairammi ipagi irik nahak putabro sese mito amukta pangu ipawa haige
ꯏꯔꯤꯛꯂꯩꯃ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕꯃꯛꯇꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯟꯃꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯕ ꯇꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯇꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯔꯤꯛꯂꯩꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯅ ꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯄꯣꯏ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯕꯣꯏ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯍꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯇꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥ ꯑꯁ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯇꯟꯕꯅ ꯏꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯂꯦꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯗꯣ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯃꯦꯜꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯔꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯦꯛ ꯂꯦꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯔꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯄꯥꯡꯗ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯔꯤꯛꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯇꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯇꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯔꯤꯛꯂꯩꯃ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯅ ꯏꯔꯤꯛꯂꯩꯃꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯔꯤꯛꯂꯩꯃ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯕ ꯇꯟꯃꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯊꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯦꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯤꯛꯂꯩꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄꯣꯏ ꯊꯣꯛꯇꯕꯣꯏ ꯉꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯅꯧꯕꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ
ngasi khaktaga lakpa oibane makhoi gi matau aduda ngasaidagi ngakna yenglame adubu irik leimana makhol thokpoi thoktaboi nganglakliba wadu madi tahaudre maramaduna maga thangnabada leiminariba manai nupi aduda yenglaklamme masidagi nupi aduna oina khomlaklamme maza ibema mahaksi anobani ngasi khaktang konung asida laksabani aduna madi aikhoina tawriba mayamse karisu khangjadribani fare fare adudi anobi inai nupi nangna amukta aigi phamung nakanda lairiba kangsi masado aigi damakta amukta khingluso aigi khut asinadi kangsi do thangat kadaba yamna talle isagi khutse masi phauba thangatpa tandana lumbana thangatpa ngamdraba kansida kangsi se amuk thangatpa ngamlaro anauba manai nupi adusu ingak ngakna sensinkhre kangsi adu khinglamme mahakna adumna hek tawbagadi masama u pharaba lanmi anikhak ka aduda changsilaklamme maza ibema irikpu mahakna phamliba mora asauba aduga punna thangduna puthokre aduga sakhumgi ka aduda pusinkhre matam adudana ningthau amadi leimarembi makhoi anidu masaga sak sanana ba haiduna ngairaga leiramme masagi matau aduda makhoi ani yamna mathoi nungai jaramde adubu makhoina phana haiduna ngangduna karisu kanaba leitraba aduda makhoina su haujikti karisu haidre masidagi manai nupi amana maza ibema irik leimabu sak inbinana ba hotnaramme leimarembi handakti masagi matau aduda asum yenglaga leiba ngamsilaktre aduna hairaklammi imagi ibema kaidoge nahakpo sak asidadi nakhutuna saba yadro aduk yamna tanba nahak asibu karam haina tawgadawribano ima khut phawba thangatpa taliba aina ikhutsina hanjin hanjin thangatuna chak chaba kaidudi sukngam hek ngamkhraro as atai lairi chak asidi karino asuk yamna ui launa kaliba sibu asidi ai saiba kha ngamlaro khadang se nomlaga chak saiba do ai yamna talle wai ngamloi nakhoi kanano amata aigi khadang se nomla ulaw ihe onthok pani dako imagi ibema nahakse chak saba asi phawbadi nangbu ningthina saw kaidobage irik leima mamana hairibadu tade sak saibadu phawba talle ngamdre haiduna manai amada magi khadangdu nomu yaragadi khongnau phawba amukta upai ama sijinaraga yolhan khro haina phawba hairaklamme ningthau amadi leimarembina masasi marin tanman khibana sadaduna siba tare khanbadagi sakhum panaribi manai nupi aduda irik leimagi sak saruktu petna mahilangna saubi olhalle adumna tawraba adudadi irik leimasu iwa wadana saidana adumak kut yotkhre masagi ka hena tanba mataw asina mama mapa oiriba makhoi anidi mathwai waba asum hanjilaklamme upayama tawduna mahakki maong mataw adubu hongduknana ba haiduna kanna honajai nongmagi numit amada ningthau pamelna masanupibu kadagi mapan thoktuna konunggi akoibada amadi leikolda khara su thoktuna yengu kada asum tumduna leirabadi yararoi haina hairamme ngaihakki matungdadi ningthau pamelna uraklamme mahakki masanupidu lanmi kharana magi phamung aduga punna thangduna puthoraklamme aduga mafam khuding koichat chatlamme matawaduda ningthau pamelna lanmising aduda hairamme hai lanmisa karino nakhoina tawribadubo lanmi amana khomme iningthau nanai aikhoibu ngakpiyu aikhoidi maza ibi magi yathang ngaksaba khaktani masidagi ningthongna khara ngakna masanupida hairamme kari haiba ipagi ibema karino nahakna tawribasibo natte asumna tawribasibo karigino irik leimana tumna adumak khumlaklamme ipa ibungo nahaknadi ngasai konunggi mapanda khara sutho'u haina takpiramme aina talli hairaba phawba ipa ibungogi yathang ngaknana ba haiduna kanna takpiramba aduda aisu mapanda thokcharibani
ikhong asina thangduna satpadi nasa aihak yamna tanje aduna tumna phamung asiga kaiga punna hektamak lanmising asida thanghanduna chachabani masanupigi pakhum asida ningthau pamel makokta makhut paiduna karam thoklaga ba haina khanjai masidagi irik leimana mahaki phamung adubu thangjinana ba lanmising aduda hairame lanmisa nakhoibu nungsa marak asida kari tawribano satlo khara thuna urum amada aibu puro nungsagi maisa asina aigi tangau raba kususe mukhiba tare yamna thuna satlo lanmi singdu mahaki athangak tuna satkhre nongmagi tanba asum henjilakliba masanupi gi atanba mataw asida ningthaudu yamna wakhal waramme kari tawsige haiduna wakhal munna khalamme khanba yaba khalaba matungda loksing amakhak sinduna masanupi gi atanbasi kokhinba ngambra haiduna yenglage khalamme mathangi numitta ningthau pamelna thinthadana leibaki angam athau kaya ama sana konungda kaukhatlamme leimarembi yauna ningthau pamelna tawgadoriba thabaktu mayam pumnamakta khanghallamme khanaba yaba khanaraba matungda thabaktu pangthuklasi haina mayamna yanaramme hariba numit adugi numidangni mama leimarembina masanupida khutna iba sithi amakhak piraduna panana ba hairamme ngaihak leiraga sithidu parabra haina hanglakpa matamdadi irik leimanadi sithidu hangduktuno pagadaba talli haiduna paramdre aduga onsinduna mamado oina amukta pabira o haina hairamme leimarembi maipakpi sor asangba ama honduktuna sithi hangduktuna paramme sithi ki waroldi asini thangnaba leibakta leiba yamna masing thiba sathiba ningthau amana maja ibemabu taloi oijake hairakpa oiramme aduga ningthaudu yamna sathiba oibana mahaka lamba pabadu ngamloi khanna maja ibemabu mapa ningthauna thajakhre mathangi numitta maja ibema irik leimabu unaba lakani karigumba lakadoriba ningthau aduga maja ibemaga unaduna wari sanaba matamda pamdaba yaningdaba matau ulabadi maja ibemabu mahaki taloi oibagi mahud yamna sathina hatkani hairaklamme maramasina leimarembina masanupida hayeng haiba numit asitangdi sathiba ningthau aduga unaba matamda mahaki atanba mataudu uttanaba khanghallamme irik leimadi mamana yamna pakhatna hairakliba wadu tavada karisu thoksade adum uiri taduna lei mathangi numitni thangnaba leibakki sathiba ningthau adu pamelgi konungda thunglaramme mahakpu ningthau pamel amadi manai masal kayana taramna oklamme aduga masanupiga wari watai sahannabagidamak ngaihak phamhallamme adubu ngaiba yaba ngairaba phawada irik leimadi mahaki kadagi sukthok tholakhidre matawasida pakhatlaba mapaning thongna mamabu thajinduna yenghalluba matamdadi maja ibemadu hawjiksu hawgatlu haiba yadaduna tumduna leiramme upaidi leita masabu puthoktabadi yadabana hanagumna hamu lanmi kaya tawduna mahakpu asauba mora amada hippoi ngaboi phamboi tawduna puthorakle matam asi phawba sathiba ningthaudu thoina asauba utte adumak ingna tapna maja ibemada wari saba hawramme adubu maja ibemadudi sathiba ningthauaduna wa pangangda nganglakpa aduda khumba yamna tanbadagi mahak taba ngamsilaktre aduna pakhum pidana mahaki pisum anidu phat inkhalaga pakhum oina piramme mahaki mataudu hek yengbada yamna usit thawaidaba amasu mali mamit aduna uiri irek lekthaba matau aduda sathiba ningthaudu yamna sauningluraba male mahak phamdagi phuk launa haugatle saungna hairaklamme iya aina asuk nungsina pamjana nahakpu taloi oirage khanna ikhonga thongna nahakpu unaba lakhibani aduga karisu leitabi nupi masa nahakna aibu thoksa wasadaba aduk usitaba natau ulabako phai adudi nahakpu aina taloi oibaki mahut nangi lorel du kaktuna aigi ngaksam asida lekphang oina dum sige hai asi haiduna mapi saungna phrang launa kalli aduga chatkre ningthau pamelna sathiba ningthau adubu khamjaramme
mahaki asawbadu phathananaba honajaramme adubu ngamdre mahakti mafamdu thadoktu chatkre karibu thuklagadaba khanduna laihoriba makhoidi nungsa thibada loire ningthau amadi leimarembi anina masabu ngangba yabasu nganglamme adubu irik leimana mong hadana itaptapna asomna hek khumdoraklamme ipa ibungo nasa aihak magi matau aduda thamoida pakhatpa phauribani adubu aigi atanba asina mahaki pakhatpa adubu khudum chankhiduna tawkhibani masi aigi iral natte magi pakhum aduda mama mapa anidu masanupigi punsida sathiba ningthawaduna karibu tarok lagadaba khanduna kappa hauраklamme matam asidasu irik leimanadi mama mapa anida kapkanu nakhoina kaplabadi masu kapningi adubu mahak mapiga sinthaduna kapadu yamna talli wagani haiduna kaplakanu haina hairamme nongmanini gi matungda nongma ahing amada irik leima ningaidana tumthakhiramme adugadi mahakna mitkap thorakpa matamdadi mahaksi kadaidano khangdaba anauba mafam amada lairamkhe mafamdu ubada mahakti pungak ngaklamme adubu mahak marin tanba oibana ngakpa phawrabasu mahaki masadu masi lengde hanagum adum mamit pangningdagum adum le matamasida mahaki kagi thongdu hangdoraklamme aduga thong adudagi mahakpu taloi oijage haina haiba lakhiba sathiba ningthaudu mahaki manak aduda sangsillaklamme mamit aniduna irik leimada khana yengduna mahaki sanglaba thangsang adu satoraklamme asumna tawraba phawba irik leimagi masa adu lengde mong hadana adumak le sauraba ningthawaduna mahaki thangdu haigatuna yanthaраklamme adubu irik leimadadi yanthaba oiramde mahaki nakanda leiriba mon aduda oina yanthakre matam asidasu irik leimadu masi lengde mamit aduna uiri adum lei sathiba ningthawaduna yamna ngakna hairamme mazaibema nahakpu ayakna tawribasi karisu udabra iningthau karigi udani loina uzari ayhak ha loina ui haiba adu oiragadi nahakna aibu akiba phawdiba karigino aigi thangsang asina nangbu kaktuna halage haina yantharaklaba phawbada nangdi thawa isa sadabagum adum ui irik leimana tapna adumak khumlaklamme iningthau asibabu kidaba kana leibage aisu kiribane khonjel thokna aisu kananomata aibu kanbiyu haina laujaningbani aduda aise tanman khaduna lawbudu phawba tanduna tomina adum lairibani hapsariba warisi yamna sangbana maram oiraga ahanba sarukti matang asida losinjage aroiba saruk ngaiminarasi warisi nungaibiragadi like tawbiramu comment tawbiramu amadi channel asida nauna sangbirakpa oiragadi subscribe tawbiramu